Taş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Sevdalıyım, yangın yeri bu sinem. 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey. Mavi boncuk takışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Derneğim, halayım, barım, toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin akışı. Heybelerin akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Heybelerin akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli hemşehrilerim, yiğit olan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, 29 Aralık'ta bu salonda zaten biz şahsını İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Cumhur İttifakı'nın adayı olarak ilan ediyor. Ortaokul öğrencisi Güzel Yıldırım gibi çalışacak ve İstanbul'u zaten bizim liderliğinde dünyanın parmakla gösterilen marka şehirler arasına sokacak. Bugün bu inançla, bu beraberiz Sayın Cumhurbaşkanı. İstanbul'da 750 bin Sivaslı yaşıyor. Tabii bugün bereketli bir gün. Bereketli bir günde, yağmurlu bir günde hemşehrilerimiz burada toplandılar ama hiç açıkça buradan ifade etmek istiyorum ki yiğidolar bizimle beraber. Değerli hemşehrilerim, 31 Mart'ta hazır mısınız? Hazır mısınız? 31 Mart'ta İstanbul'da destan yazacak mıyız? Büyükşehir'de AK Parti belediyeciliğini Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlattığı o hizmet anlayışını sürdürmeye bizimle beraber olacak mısınız? Yine ilçelerimizde Cumhur adaylarını desteklemeye hazır mısınız? Gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanım, yiğidolar hazır, İstanbul hazır. Sevgili Sivaslılar, aziz İstanbullular, çok değerli halk kardeşlerim, aydınlık geleceğimizin teminatı sevgili gençler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Aşık ne güzel söylemiş. Gençler, aşık ne güzel söylemiş. İlmin beşiği kültür kervanı. Çermikler hastaya verir dermanı. Ozanların yurdu yiğit harmanı. Ve sabah önce Kartal'da Gebze Halkalı Banliyö tren hattının açılış törenini icra ettik. Bu hatta şehrin bir ucundan diğer ucuna eskiden 185 dakikada kat edilebilen bir mesafeyi 115 dakikaya indirerek İstanbullulara net 1 saat 10 dakika kazandırıyoruz. Banliyö tren hattımızın devreye girmesiyle hem E5'in hem köprülerin hem de tarihi Yarımada'nın trafik yoğunluğunda rahatlama bekliyoruz. Bu önemli projenin İstanbullu kardeşlerime tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ardından Küçükçekmece, Avcılar, Beylikdüzü ve Büyükçekmece ilçe mitinglerimizi yaptık. Gittiğimiz her yerde ilçe sakinlerimizin büyük bir teveccühü, büyük bir sevgisi, coşkusu ile karşılaştık.
Böylece son bir ayda İstanbul genelinde 10 ilçemizi ziyaret etmiş, milletimizle kucaklaşmış olduk. Adamın yıllarını görüyor mu işte? Kolay gelsin. Eyvallah, teşekkür ederim. Sivas gecesinden geliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanlığı Görüşünden gittik toplantısında Sivas iki kalandan diyeceğim. Binali Yıldırım Bey, İstanbul Belediye Başkanı. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şu anda evimize dönüyoruz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar Erdoğan değil, enişte kızım. Erdal. Erdal diyeceksin adamlar. Erdoğan'a alıştın da ezberledin. Bugün İstanbul'da Sivaslı büyük bir buluşma. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ımızın başkanımızın Binali Yıldırım Bey'in mitingine katıldık. Bu güzel bir coşkuydu. Sivas Doğanşar Boyalı Köyü Dernek Başkanımız Sayın Mahmut Ağlaççı yanımızda. Bir de ona soralım bakalım neler dinleyeceğiz. Öncelikle iyi akşamlar diyorum. Bu organizeyi Kağıthane Belediye Başkanı'nın yardımcılarıyla birlikte organize yaptık. Ama gönül isterdi ki daha kalabalık olmuyor ama köylerimizin dağınık olduğu bölgeden dolayı. İkincisi de işlerinin uygun olmadığı saatlerde olduğu için, hafta içi olduğu için katılım biraz zayıf oldu. Ama güzel bir organizasyon oldu. Köylerimizle birlikte buraya katıldık. Çok mutluyuz. Cumhurbaşkanımızı gördük. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızla bu Binali Yıldırım Bey'i de burada tanıdık. Aynı zamanda işte bir iki tane daha milletvekillerimizi tanıdık. Adaylarımızı tanıdık. İnşallah memleketimiz için hayırlı uğurlu olur. İstanbul'umuz için hayırlı olur. İyi yollarda güzel bir buluşma yaptı. Herkese teşekkür ederim. Evet, yeni yönetimimizde Ayhan Bey'i de yanımıza aldık. İkinci başkan olarak Ayhan Bey'i görüyoruz ve İstanbul buluşmasında, Sivaslı İstanbul buluşmasında büyük bir coşkuyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanımızı görmüş olduk. Binali Yıldırım Bey'imizi görmüş olduk ve güzel bir coşkuyla karşıladık. Güzel bir coşku oldu. Bana bu coşkuyla ilgili de Ayhan Bey'e soralım bayım. Ne fikirler alalım? Köylü olarak hep beraber gittik. Güzel bir şey yaptık. Karşıladık. Eğlendik. Bitirdik toşeğimizi. Evimize gidiyoruz. Herkese hayırlı akşamlar. Biz de hayırlı akşamlar diyelim. Sağ olun, var olun. Şu anda yanımızda üyelerimizden İbrahim Çiçek var. Bugünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanımızın konuşmalarını dinledim. Ne hissettin bu hususta? İyi akşamlar. Özellikle Binali Başkan'a teşekkür ederim. Köyümüzün başkanına, tabii köyümüzün gururu yükselmesi adına, katılımların çoğalması adına gittik. Gayet de katılımlar güzeldi. Hoşgörülü bir şekilde geldik. Herkese saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diyorum. Şu anda yanımızda eski muhtarlarımızdan Kaya Kulak Bey'imiz yanımızda. Kaya Bey, şu andaki duygularınızı alabilir miyiz? Çok güzel ve çok da iyi. Bundan daha güzeli olmaz. AK Parti içinde oylarınızı hep oraya vermenizi isterim. Mahallemizin yine saygıdeğer kişilerinden bir tanesi Halit Cömert kardeşimiz de yanımızda.
Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz Halit Bey? Benim görüşlerimde bu yağmurlu havada biz de Sivaslı olarak bir bitkiye bulunmak istedik. Teşekkür ederim bu organize yaptığınız için. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiler. Biz teşekkür ederiz konuşmalarından dolayı. İyi akşamlar dileriz. İyi akşamlar. Köyümüzün üyelerinden yanımızda şu anda Paşa amcamız var. Paşa Ağlatçı amcamız. Amcamızla görüşlerini alalım. Amcam ne düşünüyorsun? Teşekkür ederim gittiğimiz şenlik için. Cumhurbaşkanının Sivas gecesi. Sivas gecesine gittik. Yağmurlu bir havaydı dedi. Teşekkür ederiz. Şu anda yanımızda eski başkanlarımızdan da Zeynep Sarı var. Onunla görüşlerini alalım. Koyu bir AK Partili'dir bu da. Güzel bir insandır. Düşüncelerinizi alabilir miyiz Zeynep Bey? Ben bugün organize eden herkese teşekkür ediyorum. Biz görevimizi yaptık. Oyalı olarak. Ben de orada katılmaktan gurur duyuyorum. Çekim yapan arkadaşlara teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Teşekkürler arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz Zeynep. Hayırlı uğurlu olsun. Geçtik. Köyümüz büyüklerinden babam İsmail Ağlatçı yanımızda. Burada misafir olarak geldi yanımıza. Bizleri onurlandırdı. Bir de onun görüşlerini alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Gittik. Tayyip Bey'i ziyaret ettik. Döndük. Geliyor. Havalarda yağıyor. Babamın da bu güzel düşüncelerinden dolayı diyor her zaman için diyor biz diyor zaten diyor yanındayız diyor. Her zaman için destekliyoruz diyor. Memleketimiz için diyor hayırlı uğurlu olsun diyor. Yine yanımızda Doğanşarlı Hasan abimiz namı değer yani Portasalımız var. Onları görüşlerini alalım. Çok güzel de yanık sesi vardır. Ben bir Doğanşarlı olarak Boyalı Köyü topluluğuna ve yönetim kuruluna, başkanına teşekkürler ederim. Allah bu topluluğumuzu bozmasın, saygılar sunarım. Hasan abimize teşekkür ederiz bu görüşlerinden dolayı. Yine yanımızda bizi yalnız bırakmayan Veli Ahmet Urumcuk köyünden onlara hoş geldin diyoruz. Hoş bulduk. Onlara görüşlerini alalım. Ne görüşüm alacaksın ya? Üstüne selam söyle o kadar ya. Urumcuk'u biraz şakacı bizi yine gururlandırdı. O da tabii ki bu hükümet için desteğini esirgemiyor, destekliyor ve teşekkür ediyoruz kendilerine. Teşekkür ederiz. Yine yanımızda bizi yalnız bırakmayan İbrahim Uzun abimiz var. Urumcuk köyünden o da. Onda bir görüşlerini alalım abi. Namı diğer şu andaki. Beş Ağaç köyünden. AK Parti'nin peşindeyiz inşallah. O da hepimiz için, hepimiz aynıyız zaten. Hepimiz de şu anda zaten AK Parti'yi destekliyoruz ve desteklerinden dolayı hem de çalışmalarını yapıyorlar. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. Bizle birlikte geldiler bugün. Günlerini feda ettiler. Hepsine teşekkür ederiz. Çekim yapan tabii ki kardeşimize de daha çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim başkan. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın toplantısından geliyoruz. Elimizden geldiği kadar destek olup ve destek toplamaya devam ediyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Sizlere de çok teşekkür ederim. Kameranın arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar. Evet, Remzi abinin görüşleri için de teşekkür ederiz. Remzi abi de hepimiz için ve köyümüz için ne iyiyse onu yapmak istiyoruz zaten. İkincisi Cumhurbaşkanımız ve Binali Yıldırım Bey'imiz de zaten memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdiden başarılar diliyoruz.